কানিয়া টকবি ক'ত থৈছে দেখাই দিব লাগিব আজিৰ ভিতৰতে। কানিয়া টকবি ক'ত থৈছে? ক'ত লুকাই থৈছে? ওলাই দিয়ক কানিয়া টকবি। এতিয়া দেখাব লাগে। এতিয়া দেখাব লাগে কানিয়া টকবি ক'ত আছে। দেখাব লাগে। টেৰৰিষ্ট নেকি? টেৰৰিষ্ট নেকি? এনেকুৱা দুজন মতা মাইকী, হা? মাৰ্ডাৰাৰ নহয়, টেৰৰিষ্ট নহয়। যেতিয়ালৈকে আমাৰ Nilamoni Malakar go back! Go back, go back! Nilamoni Assam police का दादागिरी नहीं चलेगा। असम पुलिस का गुंडागिरी नहीं चलेगा। असम पुलिस का गुंडागिरी नहीं चलेगा। असम police go back! Go back, go back! Go back, go back! Go back, go back! Assam Police Karbi akhei terrorist ma. Current kepangsip, current kepangsip, lang ketheng ke mane terrorist ma keklem klem. Itum terrorist kali. Kali. Itum terrorist ason ketheng. Terrorist ason current pangsip ke itum chechak ke. Ason pangsip OCM ke Assam Police padam beganji. Padam di, padam di, padam di. Kachisong abang ke mesti chipji nangji, samji nangji. Kenapa ini chipji nangji? Ini bukan dia chipji. Chesong nang, lapen itum chunililo je kiri le phalai. Non komat ma kiri le phalai itum mane prapjin pen nanglo nangpo. Itum nang ingjir atum an, lapen konane hala ingjir. Apin aphan tame pen check isi tu konane lapen prapjin pen itum nanglo nangpo. Lapen itum karju ban lapen itum thang duke inquiry kebo. Lapen itum ta ni halo. Je hala kidnap aphan nangkelongji. Itum ta labang ke tinggal lo sam si ke thang duke. Laso karju ke ta itum ko itum kangthan dak lo itum aro lo teng chesongji. Lapen itum ta ni itum saide. Lapen itum thang itum parke. Lapen itum justice. Aron men na nei, aron men nei. Lasi itum kachesong abang ke aron men chesong a. Itum ini jo kali. Don atum, pa atum, po atum, chunililo. Itum anu kinle, ini itum saidelo. Sitame itum. Kita mane nangpaklang nangpo nang. Lasi kadokave atum aphan ta la keklem kedam atum aphan ta mane nangkejapon atum aphan ta chorolo. Mane nangkeklem pipon mepiklo lapen laso ateng pen aphrang pen jongsi lapu an ilitum kedo pu asonte non ta ako kesung lason prupi tahai. Lasi nanglitum aphan ta chorolo. Women justice atum aphan ta chorolo lapen akaprek kaprek asong atum ta nelitum aphan nangkerapdun atum an aphan ta chorolo. Lapen ako choningri dolo pini abang ke nanglitum nangkerapdun lapen kadokave asong atum aphan an sita la neli mo aphan ke mane nahok le bi, mane nahok le do sita nelitum pini abang ke mane nangpaklang nangji pu abang ilitum abang labang chesong le nangji abang lo neli choningri dun. Neli gangir pilo, klengsi lo. Alam ki along Nonhejong Mariam Rongpipi aphan ketheng kechok ke ning on me, halak inut terrorist aphan atengsi alangliphan ketheng kechok. Alangliphan ape ri ketok pensi ketheng. Current kepangsi putangte alangli ke inut terrorist asosi mandetlo. Ta Mariam Rongpipi ke terrorist kali, inut LP school along alangli kam choklem chor abang. Alangliphansi aron ri pen interrogate lo, interrogate lo, thenglo, la-anta kethenglo, alangtum jontu jonmar asosi ketheng. Are Karbi akhei atum jontu jonmar matha nangji lasi. Lasi neli pini labangso kachisong along kongtung ke pini Dokmoka police atum le competent authority kali, non amat governor, non amat DIG, non amat SP of Karbi Anglong, lapen Chief Minister of Assam, lapen Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Doctor Tuliram Ronghang atum labangso alam kelong nangchijokdunsi alangli Dokmoka a OC Malakar aphan tame pini ma penap amat alangliphan asakuri pen thanangpo. Athe alangli ke monit kali, hilo. Hilo lapen alangli hijira lo alangli. Inut sarpimar si ketheng, therak le ma. Sarpimar aphan an ketheng therak le ma. Are ne sarpimar aphan theng, sarpimar arloso kardom si kardom nai. Ipo, ipai, ingjir, itipi atengsi chihok nangji. Non ke inut asarpimar aphansi aning hang ateng ketheng. Current kepangsi. Itum jontu jonmar ma Karbi akhei. Lasi aphong aphong Karbi akhei aphan lason nangketreat abang itum chechak nang lapen non amat Governor of Assam, Chief Minister of Assam, lapen DIG, lapen Chief Minister, lapen Doctor Tuliram Ronghang, labangso alam kepithak nangtum chijokdunsi, Langlokso ahavar atum keduk phrong atum aphan aning pangsam thek nangji, lapen Kania Tokbi aphan non tame police custody alongsi nangkona tong bikok ne non chinde, alangliphan tame adai kavevek, alang non ma pajok lo pusi neli bang dak nangji pon. Te laso aphuthak nanglitum chesong ponbom lang ma kaprek kaprek ahavar along tame? Chesong ponbom nangkok pulote Karbi akhei aphan batai batai lason law and order atum keklem, lapen ason batai batai, lason Assam government atum keklem ke itum chechakdun phrong ma. Chechakdun phrong pulotangte itum kiplo monit kali ma itum. Lasi Mariam Rongpipi aphan justice pipetik lapen dak Dokmoka OC Malakar aphan suspend pe tik ke, sakuri padam tik ke, labangso kachesong ma itum chesong arji lapen Human Rights Commission aphan itum alo pipo, alang labangso case nangpachijok ni. Thank you, sir. Pini lahelo, jai itum chesong lo je Kania Rongpipi pen lapen Mariam Rongpipi. Alangtum penang so aphan kachinghek arolo, law and order along keklem inut Malakar OC kachinghek arolo aphuthak si nelitum ladak pini ke nang protest nangkoklo, lapen thana an damlo. Non ta la Kania aphan ke nelitum theklongle, lapen OC matang cheklang ahe. Lasi nelitum pini dak la thengno pen long dak lo je Malakar si monit asor politik aphan ke kidnap lo pusi nelitum abang ke non theklong nangkok. Athe kechokche abang pulo nelitum abang lo people la Malakar bo si ba people lo cheklang ahe dak thengno. People alang kechokche aphan lang chesikar ahe dak. Alang lang chesikar ahe dak puta alang bak kedo pulo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council aphan nelitum choningrilo, lapen Deputy Commissioner, lapen Superintendent of Police aphan nelitum choningrilo. Non amat pini angbong, pini penap angbong, labangso OC aphan Karbi Anglong pen pung nangji. Lahelo nelitum demand lapen alangli asakuri lam bing nangji. Lapen laso monit asor politik ta longle pulote, laso adik kethik amat kuma kiring same longle pulote, labang ke nelitum chini pulo lapen nelitum menjong pulo. Alangli si kidnap lo pusi nelitum pen dak lo. Te laso aphuthak nanglitum lam sose kangtui angke same chesong pon. Oh, monit asor politik adet do budi longle te ke nelitum chesong ponpo lapen la monit asor politik adet budi lapen lake nelitum longle pulote lake Kania Tokbi pen lapen Mariam Rongpipi aphan latum iri de dei ke. Lasi latum aphan ke iri nai pulote dead body itum long nangpo pini pala. Dead body longdetlo pulote ba kiring same longdetlo pulote so statement ateng masi Kania Tokbi tame Mariam Rongpipi tame alangtum ahok kangsai lo. Non ke kekoi thap ajoine masi alangtum aphan ketheng. Third degree charge alangtum aphan kepi lake chokche. Lata so arlo aphan si sopi so police si ari kachi lo. Hala abang le itum abang ke lake alangtum along ta law and order along ta aron ave lake. Lake rat Karbi Anglong rat kilu kelong atum ana chini. So arlo aphan ke sopi atum abang ke tiat lake kapulong ke. Non ke areng apa bocor kali areng sophan. Ko-an ne kachini ketheng lake rat Karbi Anglong rat ta labangso abang ke cheklong lake. Doctor treatment ta pachelang lake. Non doctor treatment ni pusi medical college along selang khan lang. Lake alangtum department ta chini. Laso aphuthak si nelitum chesong. Lapen laso ahok kangsai longle tik abang nelitum iri de chesong. Kaprek kaprek ahavar along ta lason chesong pado ponbom lang. Chesong pon, Karbi Anglong nelitum chejong chesong ni. Lapen labang lason akiso kedo ke Karbi Anglong arat atum chepaturi. Pherere, itum arjap nangji, ahok pasi itum chesong ri, ahok aron itum chinilo pute itum kaphere adorkar si ave. Lasi aron itum chinilo pute aron aphan kaphere ri, aron aphan itum si on nangji. Hala helo. Neli rat kachesong pen, ma ke neli choro pen, pen ipar ke neli arong pen. Neli arong pen lapu along chesong ave. Lason itum along nangcherap dunsi apot alangtum pini hisap choro piklo. Lapen te ako akangsai si kenang. Lapen ako bangso oso aphan adai kedo binong pu tangte kopi a-proof si alangli kedo ma. Laso proof ateng pen alangtum sai vet nangpo. Lasi pu heno proof jongsi alangtum adai kedo si pame. Lapen thang proof jongsi ave pulo tangte lapen Kita mane nangpaklang nangpo nang. Lasi kadokave atum aphan ta la keklem kedam atum aphan ta mane nangkejap atum aphan ta chorolo. Mane nangkeklem pipon mepiklo lapen laso ateng pen aphrang pen jongsi lapu an ilitum kedo pu asonte non ta ako kesung lason pupina tahai. Lasi nanglitum aphan ta chorolo. Women justice atum aphan ta chorolo lapen akaprek kaprek asong atum ta nelitum aphan nangkerapdun atum an aphan ta chorolo. Lapen ako choningri dolo pini abang ke nanglitum nangkerapdun lapen kadokave asong atum aphan an seta la neli mo aphan ke mane nahok le bi, mane nahok le do seta nelitum pini abang ke mane nangpaklang nangji pu abang ilitum abang labang chesong le nangji abang lo neli choningri dun. Neli gangirpilo, klengsi lo. Labang ke ilitum Karbi akhei aphan nangkechenek abatai batai lo. Labang ke ilitum anuttin ta chechinilo. Pini arni ilitum thekdam nanglo aphrang. Sumle Ronghangpi aphan tame me kaiduk. Ilitum mon kekai panan ne non anta alangliphan ta justice nanglelang. Lasi ilitum asi abang kopi aphan nangking na siame alangli Karbi akhei aphan chinghono pusi pu. Alangliphan ili non pini arni abang ke alangliphan Karbi pu pini tongte pika alangliphan ke. Alangliphan Karbi pu koson lo ke pini poke. Mate khei ilitum. Khei aphan kechinghon dolo ma. Khei aphan kechinghon abang ke aphi alam lo, ilitum Karbi atum abang ke non abang ke levar la asonsi ilitum kechoklem nangkok la anuttin ta. Sakori ai kelongdun abang aphi alam lo. Kam kelongdun abang aphi alam lo. Khei aphan chinghon abang aphi alam lo. Sitame ilitum aphan abang ke, pini abang ke, punane Maria Teronpi aphan pu la-an kethe Ketheng pusitame alangli ke non anta angho pen ethe lam chingpipe pinlang. Labang ke ilitum ning dukpik. Neli ahin pen ning dukpik labang ke. Lasi Karbi akhei aphan alangli ke kachinghon a-ok avi abang ke an. Lasi neli kipu ingtung. Karbi Anglong Autonomous Council atum kam keklem pon, kopi aphan ta alanglitum, ilitum pahaidet pon, kopi aphan ta alangtum kam keklem non ke. Khei kachinghonji aphan butong alanglitum karjap ma? Mate ilitum Karbi akhei aphan nangpangvirji aphan tong ilitum, alangtum karjap ma? Lasi alanglitum abang ke chuma chadam nangpo mati ke. Karbi atum si ilitum vote pisi pahailo, sami pini ani alanglitum kenang samdunri. Lasi non abang ke asontin sitame APHLC pensi asontin tame kachesong nangji. Assam government atum nangkachinek, aphong aphong, ilitum kedodunjoi pu ajoinesi, alanglitum nangchinek penang. Lasi non jaksa kali ilitum non dodunjoi ang pulo ke, mo kevangji lang ani kachine ponlo, pini ani ke, komane, Mariam Rongpipi kahai mene, mo kevangji lang ani ke, komane, ingjirpo, komane, ipaipo, lasi lapuson ke nangding nangne. Lasi Mariam Rongpi ane, ilitum justice palongpivek nangpo, alangli justice abang ke lahenlo, je la nilomuk, Dokmoka OC abang prapjin suspension mina pala ponchot kali. Hala alangliphan ladak Dokmoka Karbi Anglong alongri pensi lung nangpo. Lapuson nang mo kevang me marat mareng api bahan ki treatment kipi ke lapuson ke nangne. Lapen ison alam pung tu Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member nangli ingtanglo pusi kachipulo, nangli Chief Minister ajirpo pusi ke pachethanglo, anke na chinilo. Setame nangli ingjir kesung det ahut nangli konatsi kedolo, nangli konatsi patunam joilo, nangli lamthe si laso padak ningje thelo ma? Nangli khei kachinghon po, nangli jongsi Karbi avi do pulo tangte, non ingjir kesung ahut nangli lamthe si ningje hai nangji. Lanjak kali, laso OC abang ladak pen thungnek kangji. Nangli jongsi Karbi po, tunam lo nangli kelai. Nangli lapen lo tunam ne, ningje bilo. Lasi neli lam si lapu-an lasi ingtoni kokpo, neli si ningje atum dopik na. Chesong lo. Lasi pini kino kinang ada lahelo. La police adokar kechoksi kachomatha. So arlo aphan ari kachirung. So arlo aphan ketheng kachine apot abangke alangliphan ladak pen phone nangji. Lapen alang sakuri tame than nangji lasi. Karbi Anglong Autonomous Council. Lapen SP, Superintendent of Police, kami tame teman chini kono. Alangliphan dak pen phone nangji, alangli sakuri than nangji, hala helo teman ka demand. Ahok alam sa itum so arlo aphan nangji nangji, betul lah, sini teman demand lo. Lasi neli ampi padelo delo, kadokave tame pini apor, nanglitum ladak apor kachiti apor. So arlo aphan ni, sipet pen itum kedo apot. Kadokave ke nang arat mana sa neli kachero pibersi, neli lam phelang dari pon lo. Aram. Vijay Tambe hadak kadokave lamthe, iphi pen iphi lamthe itum lam, klardak lamthe alangli pen enlo. Laso aklardak lamthe nangkethan pen ajoksi, nelitum aning dukpik hanjang, athe alangli pen nang anareng solo. Laso nangtha akiduk akisung areng kesung nanglitum nangdong kami dokok pulote nangtum chelang phrong ma? Chelang phrong ma, itum chechak nangji ma? Itum chechak nangne. Chechak nangne. Athe dak ke itum alongri, itum alongpat, itum adim, emethang ahem along si bang nangchok pali phan nangchenek pulote itum chechak nangne lapen langding nangne. Itum aron do, itum ahem along nangchok, itum akut athum nangchok pali phan nangchenek itum kachepat, kachesong lake itum aron do. Apotsi montri same lason itum dak, Dokmoka havar pen chenglok kaprek kaprek along adim same lason nangke latum chechak ri. Lapen ingsamjin, ingsamri boja tang nangtum athari. Kaike same nelitum so arlo asong tame nangtum nangkarjap do. Nangtum akisung do si rat athengno. Lapen ason atum aphan ba kaprek kaprek ketung aphan nangtum chethan lo puta nelitum akerap aphan kaike ta. Nangtum along arjap hiji pusi nelitum nangtum aphan chechak ponlo. Lapen non mai phir sitame labangso Mariam Rongpi, Rongpipi abang tame akisung ketho kachinghek alam kadokave social media pen tame nelitum tame damlo, press meet pen tame klardak alam nanglitum aphan thanlo, lasi nanglitum pherere, alanglitum akisung along nanglitum tame arjap thip tu, nelitum karjap thip ason, lasi tebok terai an ke nanglitum si, jake karjap nangji kenangsot. Lasi law and order, police atum pon ning ale itum kaphere nangji alon ave. Kaphere nangji adim do, jongsi methang keklem chokchedetlo mate hala tang itum phere nangji. Tame methang achokche jongsi avedet pulote itum kaphere nangji aron ave. Itum aron pen itum chedam nangji. Aron chini nangji. Hala helo. Lasi labangso pini itum keto phong ani ave. Thengpi aron tame keto nangphrong nangphek lahenlo. Komatne ani nai no matha abang laso tahai me cheratun nangne, cheratun jupe halabang mathari. Kesung ke pini nang long tahai, penap ke nang long tahai, penap ke komatne long tahai. Halaso ta nang ajak bang avedet pu nanglitum nangsi kacherap kachepro ave pulote. Lasi ajat ahin tame itum so-arlo atum ke ingsamklip nangne, chesong nangji, kechokche abang aphan pulote itum kaita nep theknang, jong theknang lapen itum ahok akam sai kedoi aphan chesong nangji. Hala helo. Lasi non ason son Mariam Rongpi aphan kachini ke bang ke itum ning dukpik an. Ati so-arlo, la-an atum law and order atum ketheng nangji aron ave. Alanglitum non ta pamadai do pina pulote lake ketheng aron do. Seta adai ave pin nang ketheng nang ke lake aron ave. Lasi ilitum abang pini dak pen abang itum demand pen nangji abang ke prapjin pen hala Hema Sar aphan tame lo nangji, lapen Mariam